Bái, en hotá hoilé lamba ói zagói, ar buzáir onorá kule no faiyum, onorá ekkán baiththá gorí ekkán hísab kitabor hotá hoói añí onoráre. Ehón duniyai zasse tesara alomi jongor uzu zargói. Duniyar hál obosta bicí hóraf ehón. Ehón Yukreinor mamala bicí sangin ói giyé goi. Raciyaye etom bom maribólla etomi torbiyot dóre morhálar mazé zasse ordar di félaiyé. Amerikaye yó endilla etom bomoré larasara gorér. Raciyar bordar ba 3 lak fóuj zaiyóre zoba goijjé goi Neto ye. Endilla Raciyar fóuj zasse, Raciyar nevi, sabmarin, fanir dhub, etomor jahaz zasse ehón 140, 240 mail dure zasse Amerikar Kiubar mazé aní buwa gorá diyé. Ehón mamala bicí songin soler. Óre Gaza de Falestinor ziyán niki Israilor mamala asé, yían boro ói zargói din din. Ehón zasse Lebnan loiyóre zasse larái goríbolla húmki di raikké, ordar ehón soler. Ehón Raciya, Sina, Koriya, Vietnam, Iran, itará ek parti, Neto itará ek parti. Unti zasse Sainaye, Cinaye zasse Taiwan loibolla buli, Taiwanor sadimikka giri táikke, utti plen loiyóre zasse húmki der. Koriya de North Koriya, South Koriya zará zasse ehón larái óito sar. Hotá buijjó né? Te sarimikka ehón larái dobdoba soler duniyair mazé. Israel uggwá asé, íte UN ó no mane, UN Security Council or order ó no mane, Amerikar hotá yó no mane. Hotá buijjó né? Te ehón duniyait to insáfor zaga nái, añárar hotá hone fúnibo? R2P magito hoóde UN Security Council, R2P te ehón ham no gorér. Veto power fañs control gorí raikké. UN Security Council hoóde larái bon goró, Israel hoóde no goijjúm. ICJ hoóde itará husúri goré, genocide goré, itará hoóde honó genocide no gorér. Hotá buijjó né? Tui zati insáf saito zor, insáf yián tohón toltola re, tohón insáf hone loibo? Ehón Arkanor mazé zibá mamala óiye, añáráre ze saib mazé golaiye, saibá zasse Rwandar uggwá zibá óiye, koum duwá maramari diyóre 4 miliyon manúic mori giyé goi. Te añárattú to 4 miliyon nái, añárattú 6 lak Rohingya asé, Mog bekkún asé, Moge añáráre mari félaibo deri. Te koume koume zodi civil war hísabe hoijjó óile, UN ye insáf goittó no aiyé. Bormaye maille Bormare dóri faror hókumot hísabe, Moge maille Mogore dóri no faror. Te añára to tahátor sára mazé aijjó dóngcor fotór mazé fori giyói, añára nizoré toiyar no gorí. 70 bosór ói giyói. Borma de Moge añáráre zulúm gorér, añára koumi cetona toiyar no gorí, añára fóuji kuwotor uzu no zai, dec tyag gorí dagoi de ikká giyói. Zere giyé girostí gorí félaiyi, zere giyé dece gór duar loi establish gorí félaiyi, híjorot goillé yó abar dece nizor decót murajaat goríbolla erada no rakí, nizor foiñsaindóre dece yíanolla toiyar gorí no fari. Kiyóne Allar rahmot accíl de uggwá Allar borgozida bonda zaiyóre dece kiyóne filor mazé lamiyóre rasta ekkán deháil. Yíanot añára zomin no faillám. Te ehón ar honó rasta nái. Ekmatro rasta óilde ki, moro adde maro. Zetará biccác goró ARSAre, ére zaiyóre golo goi, dóro goró goi. Ar zetará ARSAre biccác no goró, tuáñra nize baze hátiyar wala fáñti bano. Cúdu Mogore maribólla age bano. Hotá buijjó né? Ehón tuáñra zette ARSAre ar zendilla gorón accíl no goró, ehóno no gorór, sámmeyó tuáñrattú goríbar moncá nái. Kiyólla ítara Allah, Allar Rosulor hotá mozin solto hoór tuáñrare añárare. Añára endilla gorí, añára duniyai loiyóre gorí ya. Duniyai loile duniyai loi goró. Fóuj toiyar goró, lamo, fait goró, Mog loiyóre. Hono, sai táke né? 500, 200 fáñti ói no farer né? Falastinor mazé 14 fáñti asé, eçé 14 fáñti ó na, aró hono mana gorer né? Tuáñra tuáñra kiyólla maramari dór? ARSAr ham ARSAye gorók. Uda ARSA, ARSA hoilé no óibo, ARSAre, ARSAre rakí do, tuáñra ARSAr ham ARSAye gorér. Tuáñrar ki tuáñra goró. RSO tuáñra habel ói dile, tuáñrar ki tuáñra goró, Mog loi larái goró. Tuáñra to Mog loi larái no gorí, Mogor dase camcagiri gorór. Rohingyare zare Mogor bútore golai dór goi. Hé? Híndilla to noóibo. Rohingyar zibá cókti asé, ibá alo hom foribo Rohingyattú. Rohingyaye Mog loi honódin mili no fare. Kiyólla Moge Rohingyare honódin kobul no gore. Rohingyar wujudoré no mane de Mogoré keén gorí tuáñra thok keén gorór? Eto boro neta buli hoór, eto boro lidar buli dabi gorór, eto boro intarnecenal ham gorór buli hoór koumolla. Tuáñra Mogor fokké keéne matila? Mogoré keéngorí thok keén goillá? Mogoré keéne tuáñra hotá hoódde ere zasé Rohingyar no mani baade tarálla hotá hoibálla toiyari ór. Fura koumoré tabahi borbadir mazé foóñsai dór. Eén no goríyo. Tuáñra ARSA re fosón no goillé tuáñra nize uggúa fóuj toiyar goró. Ar tuáñra fóuj toiyar gorí no faille ki tuáñrattú haré gom ladde ére? Ehón asé de farti ókkolor mazé hátiyar wala farti tákile ítará loi miliyóre, doro gorí miliyóre Mogoré maro. Hotá buzó né? Mamar óilde yián. Yá mondiyo zaibi goi yá. Hotá buzó né? Te etolla hotá óilde baittá, ehón ibá statement lekár somoi no, statement honikka fúinto no. Statement or action loibolla power ibá honikkattú nái ehón. Añárar hotá fúni Amerikaye honó no lamibo, Yurope honó no lamibo, tarár musibot soler ehón. Dec bekkún maái zaito sar. Hotá buzó né? UN or mazé honó hotá no táke. UN or honó kanunoré fas goríyore implement gorí no farer. Israel e zedún faisala goijjé, ekkán de UN e no mane. Israel e no mane. Jongbondi goitté óileyo no mane. Iín UN Security Council or faisala hoijjé tuáñrare. Hotá buzó né? Genocide goijjé óileyo no mane. UN e zodi no manile, UN Security Council e no manile, tará mara male, tará foran basai no fare, third world óibolla sar, tin nombor alomi jong óito sar. Saribikká lorai soler. E tuáñra añárar dile hoto manúic uda matiyóre añárare ki goríbo de, añára matiyóre bad dua dibo de durbe. Ze statement ókkol, ze awaz ókkol añára dir, awaze háwa mazé mulak óile Allah ibá fúner, Allah ibá faisala dibo, Allah emtahan gorí, Allattú gom naile basaibo. Noóile añárar ei awaz ín duniyar honó international media ye nizaiyóre daste action lode duror nozor. Añárattú ladde ar tupi. Zaga ekkán alok gorí añárare ekkulo far gorai don, ere UN or fóuj loi añárare tahafuz goron. Añárattú zate cókti nai. Yián óilde añárar demand, safe zone. Ar tupi. Te ehón ar tupi hone dibo tuáñrare ehón? Ar tupi fas goríbolla UN Security Council or faisala laibo. UN Security faisala zadi dur, añára zai no farir. Zedún matiba mato goi. Zedún lekiba lekó goi. Etolla ehón oin zalon foredde, maron foredde, moron foredde. Ere ar honó kanun nai ehón ar. One way mazé zon goríbo añárattú. Bangladec naraz óibo fánla, ite naraz óibo fánla. Añárar musibot aigiyé, musibotor tuáñra dahai lafá no foribo. Tuáñra zeto lamiba, tuáñra dekiba, ARSA ye tuáñrar, tuáñra fisotte aró beci tuáñrare support goribo. Ehón tuáñra seton no, no lamor, no moror de, tolla ARSA ye dase wait and see gorer de. ARSA boi no táke. Tarár fise no laiggó. Tuáñra zetará koumolla, decolla, zatilla sinta goror, tuáñra filo lamo. Yián óilde añár foigam. Ehón UN, UN Security Council, honó big power, honó international community tuáñrare basaibálla no aibo ar, ebar somoi ibá suitable somoi no añárálla. Ín dur gola bafon forer. International law asé de humanitarian intervention. Hotá buijjó né? International law de honikka no mane. Engori añárar zulum gorer de Bangladece añárar basaibálla kissú gorer né? Halaki international law hísabe Bangladecor fóuje zaiyóre zodi Arkanor dase Mondure kobza gori añárare zodi nizai de, yián lawr bútore. Óre zaiyóre Gazar mazé engori marer de. Dahóti Jordan asé, hé, Siriya asé, tar bade Lebanon asé, Ijip asé, ettór dec ókkol. Ei Gazar mazé asé de, 48 kilomitaror zaga de 10 mail ikká, 48 kilomitar ikká. Zaga gánor mazé engori marer de, honikka zaiyóre ekka basar de asé né? Intervention gorer de asé né, humanitarian intervention? Duniyar mazé honikka la honikka no. Tuáñr théngot tui tiyai, tuáñttú tui mori, tuáñr decóre tui azad goriba, noile duniyattú fana ói zaiba goi. Kintu tarikot leká zaibo, koum ibá bahádurir sáte nizor azadilla, nizor hókolla, nizor decólla, nizor zominolla mori giyé goi. Duniyar mazé zodi arekbar zodi ei insán wujudor mazé aile eri.